Karlitang Oribel Timung ahemtun along prekjam asong pen kahumri dam. Karlitang Oribel Timung ahemtun along MLA Rupsing Teron lapen J I Kathar, KSA atum kahumri dam. Karlitang Oribel Timung lake khei anokpe lupu chinisi prekjam asong lapen kethe keding atum ahemtun along humri damsi kesung kephovek apiso lapen aso atum aphan ning papli tekangsi aning keduk chepaklang lapen rong isi ta tapat arat atum ta ning duk chepaklangsi mekkri meklang pensi ahemtun along dodunlo. Halapu KSA atum kaningjepon ateng ke penap niphai 11 arni ke kadokave Karbi Anglong atok ano ta kebon padopon nangji pusi sodak pen pachinipon. Lapen arni kangsam porphai 5 apor lote prekjam Karbi Anglong atok ano ta Karlitang Oribel Timung aphan melur kai pensi chikimo padopon nangji pusi sodak pen lamthe jaipon. Lapen areng ahu kesodet atum aphan inut pen lakh 1 tangka compensation pipon nangji puta prekjam asong pen lamthe chepaklangpon. Lapen Karlitang Oribel Timung aphan penap niphai 11 arni arong thondampo lapen CEM ahin pen kesung kepho ahemtun atum aphan lakh 10 pajirponpo puta CEM Doctor Tuliram Ronghang a Facebook page along lamthe chepaklangpon. Lapen hospital along keso kachelangbom Stanwell Timung aphan 50,000 atangka pidunlo puta lamthe chepaklangdun. Pusi nelitum apherangke Barnabas ahin pen News Fast Karbi Anglong asahem along birta nangpali. Phelang alam ke ajoine pen. Tame labangso longle phelang alam ke pen jongsi non ta raire lang mane kevangji lang ta thibom lang lapusi sungbom lang. Non lang-ik tha lapuson aror achet, lapuson kangbeng si alangtum komat aphan atehang abang pi kepho-etlo. Tame non itum ke mane aphan lakh 10 kipi hala le akejok kali. Ilitum aphong aphong kachesong, aphong aphong ladak le memorandum kipi, aphong aphong border abang protect nangji pu ilitum kasarlang kehang kasarlang kachesong aphi ta pini papleng thekthe, halabangso kepleng thekthe ajoksi pini ilitum angbong Oribel Timung ta pini apran dam nangkok. Pini halabangso ilitum akemang ateng pen dak longle alam ke abang jokvan nangji, thirvet nangji pu ehem eri biri bithung abang thirvet nangji pu halabangso non kacharibom asorkar, Tuliram Ronghang akehai asorkar lapen Himanta Biswa Sarma asorkar alanglitum kethekthe lapen keklemkle ajoine si pini alanglitum areng hu keso nang lapen ilitum angbong Oribel Timung ta apran dam nanglo lapen non ta jongsi jokje lang mane kevangji lang arni ta apran dambom lang. Lasi Karbi atum labangso longle alam ke pen apran dampiklo, pho ta phopiklo, chetong chetong pen therak therak nangpiklo, ivi ta bu nangpiklo, kepho kachetong nang ke phodedet chikimodedet, lasi non abang ke penap angkangpi Karbi atum ning isi ladak ke party alam ta ave, pirthe thang alam ta ave, Karbi si apran kedamlo apot penap ke Karbi Anglong angkangpi ke kachiningri. Nelitum kachiningri abang ke penap Karbi Anglong angkangpi abang ke ingkir nangji, halaso kangkir abang labang ke ilitum kachikimo, lapen alangliphan akarjong aphan ingsam-et pen kapadolongji aphan lapen milur kekai lapen anparta me labangso sorkar atum aphong aphong border abang protect lo, non labangso kithi nang ke labang ke chomang pen Karbi angbong kachi-un-e apot kali, la non kithi nang lake sorkar atum kethekthe amo kevang ave apot. Thangbak be isi chidu chot, thangbak be tangka panglim chot, thangbak be la kaprek prek alam ke chipado chot, halabangso ajoine si pini jasemet pet labangso apran kedam nang. Apotsi penap ke Karbi Anglong angkangpi tame pini ke atok ano Karbi aputum an ke hithi kulat, Karbi pudet kalilo, Karbi Anglong kedo hithi kulat tame alang kachingkir-et pen labangso dak arat pen chingvai-et si labang itum abang ke kapangdaklo, lasi penap angkangpi Karbi Anglong arat tame kangkir abang ke kangkirji aphansi kachiningrilo, lapen halabangso kangkir abang ke pini kithilot abangphu aphan, halabangso nokbepo aphan abang kapathe alangliphan man kipi, lapen labangso abang ning kangsam si kacheplang lapen kachepaklang lapen anparta me longle phelang labangso give and take policy labangso border alam ke abang ke tongsokot pen state government atum abang ke ingsai vek nangji pu halabangso lamthe chepaklang, lasi ang Karbi Anglong angkangpi arat atum do-an atum sitame laso alam abang anuttin tame inut a-Karbi pulote ardi pipo, inut a-Karbi pulo tangte labang ke alamthe abang ajor ta dengponpo lapen anparta me ingsamjet pen Dokmoka atum Dokmoka alangtum lamthe chepaklangpo, Diphu atum Diphu lamthe pacheklangpo, Phelangpi atum Phelangpi lamthe chepaklangpo, Dongka atum Dongka lamthe chepaklangpo. Komat atum si keja, komat atum si kapaphrang, hala liko Karbi atum paphrang lote hala abang si kenangpo. Lasi anuttin a-Karbi atum ta labang ke nanglitum abang cheroktok pen dopo lapen arjappo lapen penap abang ke kachikimo ningduk arni abang penap chepaklangpo pu hala abang si ning theklo. Kapat asor aphan pilo. Dai to. A-ok dai kematlo, kapat asor. Pu ma jan thude. Ning sam na bon ke. A-ok dai ke kapat asor. Lapu West pen ke kali ha. West Bokajan Regional Committee General Secretary lo. Itu neli sitame methang thai sung meeting lo kado por ta belo. Pente ning dup pen si, tuwe por phai hini pen si, nak kurang. Tapi neli puang ketheklong nangke patuwe ta, itu postmortem kepon nang kita padi pu korjai. Last time pine das